n'ont pas d'assurance. Et les archéologues fonctionnaires n'ont rien du tout. Donc. はい、それでは、第3部ディスカッションに入りたいと思います。よろしいですか、ドミニクさん。はい、ごゆっくり。Merci beaucoup, c'est gentil.はい、それでは、ディスカッションに先立ちまして、今日は、お二人のディスカッサントにお願いをしております。まず初めのディスカッサント、岡橋純子さん、です。よろしくお願いします。ここでは、論点となる復元とオーセンティシティという2つの概念を国際文書をもとに整理いたします。その後、概念を交差させ、復元プロセスにおけるオーセンティシティとはどのようなものであるのか、皆様のそれぞれの専門的見地からご議論いただければと思います。復元にオーセンティシティはあるのでしょうか。これを考える上で、主に3つのチェックポイントが挙げられるのではないでしょうか。まずは用いる資料の質、信頼性が担保されていることです。次に復元に際する現場での技術、知識、またそれを支える精神的連帯を担うコミュニティの要請、並びに知識、技術、精神的側面の継承が実現されるということです。さらにはその時代に復元を行おうとする強い民意が明確に存在していることですが、これについては民意の高まるタイミングを逃さないことも重要な点なのではないでしょうか。首里城のある場所もノートルダム・ド・パリもいずれも人類普遍の世界文化遺産の構成資産の一部となっています。世界遺産リストに登録された文化遺産には、その価値のオーセンティシティを保つための絶え間ない努力が求められます。世界遺産条約履行のためのガイドライン86条には、復元はオーセンティシティとの関連において例外的な状況においてのみ正当化されるとあります。そして推測に頼らないため、完全で詳細な資料に基づくことが条件とされています。それでは、例外的な状況とは何でしょうか。国際文書の一つとして、リーガ条約、リーガ憲章を挙げます。文化遺産におけるオーセンティシティと歴史的復元に関するリーガ憲章です。ここには、そのような例外的状況として、4つの状況が文書の中に挙げられています。まず場所の存続のために復元が必要なため、場所の存続ということです。そして損傷や改変によって場所が不完全になった場合、また場所の文化的意義を復元によって回復できる場合、さらには自然または人為的な災害による悲劇的な損失に対応する場合です。首里城においてもノートルダム・ド・パリにおいてもいずれの項目にも該当する復元を必要とする、いわば例外的状況であることにおそらく異論を唱える方は少ないでしょう。同じくリーガ憲章において復元を行うことができる前提として歴史的資料が入手可能であること、作業によって既存の重要な歴史的建造物が損なわれないこと、壊されないこと、また復元の必要性が国や自治体や地域コミュニティとの十分かつオープンな協議を通じて確立されていることを明示しています。
それでは文化遺産のオーセンティシティとは何でしょうか。奈良文書とリーガ条約、失礼しました、リーガ憲章の両者を読み直すことによりオーセンティシティが文化遺産の価値の信頼性と真実性を測る尺度であることが分かります。その尺度を定めるにあたっては遺産価値の複合的な属性を考慮すべきことが示されています。私たちは形態とデザイン、材料や材質、用途や機能、伝統と技術、立地と環境、精神や思いといった諸要因がどれだけ継承されており今後も継承していけるのかというオンゴーイングな現在進行形のプロセスの見地に立たなければならないのでしょう、ではないでしょうか。ここでの議論への挑戦ともいえる視点もテキストの中にあります。先のリーガ憲章ではレプリカという言葉が出てきます。すなわち文化遺産さんのレプリカは過去の記憶、過去の証拠をその通り示すものとはならない。また新建築によっても場所の文脈は維持でき、建築作品とはそれが創造された時代を反映すべきものであるという文言です。建築創造が時代を反映するという意味では資料に基づく復元の実践を選択した場合でもそのオンゴーイングなプロセスそのものにオーセンティシティが見出せないものでしょうか。文化遺産の復元は未来へ向けた場所の復興を可能とする行為であり未来へ向けての責任ある歴史形成のプロセスです。文化遺産の復元においてそこに既存の重要な歴史的要素と新しいものの間に偽りがない限り新たに築かれたものの中に正直さが見出されないでしょうか。復元プロセスはここに示した3つの側面に配慮し対応することで価値の連続性、すなわち文脈の完全性を確保し古いものと新しいものの橋渡しをすることができるのではないでしょうか。どうぞご議論ください。ありがとうございました。ありがとうございました。どうもありがとうございました。それでは、お二人目 のディスカッサントとしてベンジャミン・ムートンさんにお願いしたいと思います。よろしくお願いします。Petite intervention avant que Benjamin ne prenne la parole. Je rappelle que vous pouvez déposer des questions dans le petit bouton Q&A qui est à votre disposition. Nous en avons quelques-unes, mais assez peu. Donc ne vous privez pas de nous poser des questions. Nous y répondrons dans un instant. Benjamin, c'est à toi. Merci. Bonjour à nos amis japonais. Pour reprendre le débat et revenir à la conversation que j'avais eue avec Toshi en septembre 2019, la question que je propose c'est dans quelle mesure l'incendie de Notre-Dame et pour la partie japonaise de Shuri, dans quelle mesure ces incendies ont pu faire avancer les positions doctrinales de la conservation du patrimoine et évidemment sur la question de l'authenticité. Alors le titre c'est authenticité au pluriel et avec un point d'interrogation, parce que je pense que là, il y a matière à s'interroger. L'authenticité de l'idée aux critères, ça veut dire qu'au fond, le mot d'authenticité évolue. Mais l'intérêt pour les monuments remarquables est réel dès l'Antiquité grecque. Et si je vous présente ici la pyramide de Khéops, c'est parce qu'elle fait partie des sept merveilles du monde, inventées au IIIe siècle avant Jésus-Christ par Philon de Byzance, et qui représente en quelque sorte un des exemples les plus anciens d'une première sélection patrimoniale, j'allais dire presque sélection patrimoine mondial avant l'heure. L'intérêt croissant pour les bâtiments historiques se consolide
en Europe dès le début du 19e siècle et apparaît assez vite la nécessité de faire naître des règles doctrinales sur le plan international. Et ça commence dès la fin du 19e siècle. Alors je donne la liste que vous pouvez voir. 1889, c'est la première conférence internationale à Paris. 1931, c'est la seconde conférence à Athènes. Puis 1957, c'est à nouveau une réunion qui est le premier congrès international, suivi ensuite à Venise. Et à Venise, c'est l'adoption de la charte de Venise. Et puis, dernière étape en quelque sorte, dernier acte, 1994, à la conférence de Nara, c'est le document de Nara sur l'authenticité. Et on a rappelé tout à l'heure, et je voulais le souligner encore, dans l'esprit de la charte de Venise, puisque c'est comme ça que le texte, le document de Nara commence. Alors pour définir au fond ce que c'est que la valeur patrimoniale, le terme d'authenticité, le mot authenticité, apparaît au congrès de 1957, puis il s'impose au congrès de Venise et devient ensuite à Nara une valeur pratiquement de référence. On pourrait presque résumer en disant que la notion d'authenticité, c'est la mesure, le critère qui sert à distinguer l'œuvre originale de ses transformations. Alors la question, c'est qu'est-ce que c'est qu'une œuvre originale? Et donc, je voudrais proposer de s'interroger sur la notion d'authenticité à Notre-Dame. Par cette question qui paraît absurde, à Notre-Dame, combien d'authenticité? Alors, est-ce que c'est la cathédrale du XIIe siècle la plus authentique? On sait que jusqu'à la fin du XIIe siècle, une très très forte partie de la cathédrale a été construite. Est-ce que donc la notion d'authenticité, c'est une notion, une question d'ancienneté? Est-ce que c'est la cathédrale du début du XIIIe siècle? On sait qu'au début du XIIIe siècle, des transformations ont déjà pu apparaître au niveau de l'architecture du XIIe siècle. Ou est-ce plus globalement les cathédrales gothiques du XIIe, XIIIe, XIVe siècle qui représentent l'authenticité de la cathédrale? Alors, est-ce que c'est au fond une question de style gothique? Faut-il accepter les enrichissements de l'Ancien Régime? Mais à ce moment-là, il faudra accepter aussi les mutilations simultanées. Est-ce que c'est la cathédrale d'avant les travaux du XIXe siècle? Est-ce que c'est une question de pureté, de virginité, en quelque sorte? La valeur architecturale est-elle mieux ou moins bien servie par la restitution du XIXe siècle? À gauche, le portail à la fin du XVIIIe siècle, à droite, le portail restauré par Viollet-le-Duc. Quel est le plus authentique des deux et lequel, au fond, sert le mieux l'architecture? Dans ce cas, est-ce qu'il faut répudier les interventions du XIXe siècle, les chefs-d'œuvre de charpente que le XIXe siècle a produits? Faut-il revenir à l'image de droite? Doit-on dérestaurer Viollet-le-Duc? Et doit-on aussi dérestaurer les réparations d'aujourd'hui, puisque chaque réparation en altérant l'authenticité matérielle altère en quelque sorte l'authenticité de l'édifice. Alors, la question c'est à quelle heure doit-on arrêter l'authenticité? Et par conséquent, à partir de quelle heure on doit condamner la cathédrale à ne plus vivre dans le temps des hommes? On voit bien que, en fait, de toutes ces interventions, réparation, restitution, ce sont des substances historiques et matérielles qui doivent être acceptées dans le champ de l'authenticité. Substances matérielles et historiques. Les deux paramètres, au fond, qui semblent définir l'authenticité. Donc, ça veut dire qu'on doit accepter toutes les étapes historiques et tous les gestes qui ont été apportés à chaque étape. Mais la valeur patrimoniale, ce n'est pas qu'une question d'histoire et de substances matérielles. Elle est aussi culturelle, artistique, littéraire, fantastique, imaginaire, brillante, célébrée, à succès populaire, et profondément faite de valeurs immatérielles et vivantes. L'authenticité patrimoniale
est aussi bien matérielle qu'immatérielle, elle est moins scientifique peut-être que culturelle, et son champ doit rester très ouvert. Alors, comment définir ce que pourrait être une authenticité post-trauma? Peut-être aborder d'abord une information qui est importante. Notre-Dame a été classée monument historique en 1862, c'est-à-dire pratiquement à la fin des travaux de Viollet-le-Duc, ce qui veut dire que les travaux de Viollet-le-Duc sont rentrés dans la valeur patrimoniale de Notre-Dame. Et puis Notre-Dame a été inscrite au patrimoine mondial en 1991 au titre des rives de Notre-Dame. Bon. Ceci, c'est en quelque sorte le champ juridique qui existe, qui persiste, et qui doit orienter probablement nos décisions. Mais je reviens sur la notion d'authenticité. Après 18 mois de travaux de sauvetage, non-stop, jour et nuit, et bien plus encore d'études et de recherches, sur le plan doctrinal, sur le champ doctrinal, grâce à la documentation et aux connaissances les plus complètes, dont vous avez eu tout à l'heure une énumération extrêmement succincte, mais très révélatrice. Au fond, il n'y a plus d'hypothèse, il n'y a plus d'inconnu pouvant s'opposer à la restauration. Sur le champ technique, tous les matériaux, tous les savoir-faire les plus compétents sont disponibles, mais aussi davantage. Devant l'immense vague d'émotions que l'incendie a provoquée dans le monde, toute nation, toute confession confondue, il est clair que Notre-Dame n'est plus seulement un monument historique français, mais mondial. Et notre obligation à nous Français est énorme. Il est donc clair que Notre-Dame doit renaître dans son état d'avant l'incendie. Il ne s'agit plus ici d'authenticité absolue puisque la charpente et une partie des voûtes ont disparu. Et leur restauration exacte, c'est le retour d'une partie de cette authenticité. Ne pas la rétablir, ne pas reconstituer les charpentes médiévales qu'on connaît parfaitement, les couvertures de plomb, ne pas reconstruire la flèche de Viollet-le-Duc, c'est au fond altérer l'authenticité du monument. Or, notre devoir absolu, c'est préserver toute cette richesse patrimoniale et non pas la réduire. Alors sur ce visage martyrisé et calciné se devine déjà un sourire. Merci. Merci beaucoup, Benjamin. Bravo. Nous passons maintenant, Toshi, à la session des questions. Est-ce que tu veux commencer les questions, Toshi ? はい、それでは、Q&A に上がっている日本側からの質問を要約して提示したいと思いますが、よろしいですか？はい、フランスの専門家に対する質問が2つあります。まず1つ目です。瓦礫と遺物の区別というのは大変面白い視点だと思いました。で、これに関して、遺物の調査が終わった後、これは、やはり遺物であり続けるのか、あるいは調査が終われば瓦礫になるのかという一つ質問です。から二つ目の質問は、遺物ではなくて瓦礫も売れないのか、売れないのならそれはどういう理由なのかという質問が来ています。で、これに関するコメントですけれども、瓦礫であっても、あるいは捨てるものであっても欲しいと思っている人は、気持ちでノートルダムとつながりたいと思っているのではないだろうか。日本では、例えば古くなった瓦を
大修復をするときに瓦を取り替えるわけですけれども、そのときに瓦をドネートする、瓦を寄付する、お金を寄付して、で瓦を買うお金を寄付する、でその瓦に自分の名前を書いて、その名前の書いた瓦を使って建ててもらうと、そういう広く行き渡ったプラクティスがありますけれども、そういうふうにこう気持ちでこうつながっていたいというのが、この瓦礫が欲しいという、瓦礫でもいいから欲しいというその気持ちの部分が あるのであれば、瓦礫でさえ売れないのはなぜなんでしょうかという質問です。Je peux répondre tout de suite. Et Gaspard, la parole est à vous. Des regards lourds. Je vais être extrêmement vigilant à la réponse que je vais essayer d'apporter déjà à la deuxième partie de la question. Alors, les vestiges sont propriété de l'État. Juridiquement, on ne peut pas les vendre. Et je pense qu'il n'y a pas de précédent dans l'histoire du patrimoine. Les vestiges sont la propriété de l'État français, on ne peut pas les vendre. Effectivement, on pourrait se poser la question, elle semble légitime pour les débris. Est-ce qu'on peut vendre des débris ou non? Il y a néanmoins un problème, c'est que les débris sont, comme ça a été signalé tout à l'heure, contaminés au plomb. Donc c'est plus une question de droit, c'est une question sanitaire. Ces débris sont aussi mis à distance doivent faire l'objet de traitements spécifiques quand c'est possible pour être éliminés selon des chaînes d'élimination spécifiques. Ceci étant dit, certains interlocuteurs, certaines personnes que j'ai croisées lors de mon enquête m'ont dit avoir conservé des petits morceaux de charbon, de gravois tel qu'on pouvait les voir sur les images après l'incendie. Alors, effectivement, il y a un attachement à Notre-Dame de Paris qui semble s'exprimer à travers la possession de ces débris. Mais pour autant, les commercialiser officiellement, même si certaines personnes en ont fait la proposition, semble quelque chose de très délicat, voire impossible. Concernant la première question, qui renvoie à la qualification des vestiges, alors elle est passionnante. Dorothée Chaoui-Derieux, qui n'est pas là malheureusement, aurait été bien mieux placé que moi pour vous répondre. Ce qu'on peut dire, il me semble, c'est que les éléments identifiés comme des vestiges représentent une masse et un volume colossal, qui sont actuellement conservés, mais ça pose effectivement la question de leur conservation à terme. Je ne sais pas s'il est prévu de les déclasser et de ne plus en faire des vestiges. Ça semblerait improbable, mais je ne peux pas vous répondre. Mais que deviendront ces vestiges? Est-ce qu'ils seront... Rémi Fromont. Oui, moi je peux compléter un tout petit peu. C'est vrai que la notion de vestiges, elle est apparue dès le lendemain de l'incendie. Justement, avec Cédric, on avait fait les relevés des charpentes. Et moi j'ai demandé à Cédric, dès le lendemain de l'incendie, de venir faire le relevé de ce qui est resté sur site, notamment des sablières, donc les poutres qui servent d'appui en fait aux charpentes sur les murs. C'est une source énorme de connaissances et je pense qu'on est loin d'avoir épuisé la connaissance de ces vestiges. On a, je pense, des centaines de vestiges, et c'est des milliers de vestiges rien que pour les charpentes, et je ne parle pas de tout ce qui concerne les voûtes, etc. Je pense que là, on a ouvert un chantier scientifique. On ne sait absolument pas quand on va avoir terminé ce chantier scientifique. Et je pense que ces vestiges vont rester des sujets d'étude pour de nombreuses années, voire peut-être, et je l'espère, pour des générations entières de chercheurs. Donc je pense que l'objectif pour l'instant, ce n'est pas de déclasser ces vestiges. Et tant qu'on n'en a pas tiré la suite scientifique moelle, on ne pourra pas les déclasser. Mais effectivement, c'est un volume absolument énorme. Ce n'est pas forcément intéressant de conserver l'ensemble, donc il va falloir se poser la question de savoir ce qu'on en fait. Mais aujourd'hui, l'hypothèse est de conserver un maximum de choses le plus longtemps possible. Après, il y a des questions matérielles, simplement financières aussi, de conserver, de louer des entrepôts qui sont absolument immenses pour conserver tous ces vestiges. Maintenir les conditions de conservation aussi des vestiges, ce n'est pas forcément évident. Et dans des conditions, comme vous l'avez rappelé, de conservation qui ne sont pas évidentes, puisqu'on est avec des vestiges pollués au plomb, donc avec des protocoles très lourds d'accès aux vestiges. D'accord.
Alessandro, une réponse. Enfin, juste une précision. Il y a évidemment, comme vient de dire Rémi Fromont, une masse énorme de débris vestiges, mais se posera la question, je pense, d'une sélection d'une partie représentative pour une présentation au public. C'est évidemment la question d'un musée de l'œuvre qui portera peut-être un autre nom, mais qui me paraît indispensable justement pour transmettre les connaissances et puis donner une vision directe justement de ces vestiges liés à la catastrophe de 2019. Voilà les réponses, Toshi, à la question de nos amis japonais. Est-ce que vous êtes satisfait des réponses ? はい、ありがとうございました。よくわかりました。もう一つ質問が、フランスの専門家に、対して向けられています。それは、ビオレル・デュックの設計図とそれから、施工図の間に、ズレはあったのか、それからそういう図面と実際に、今回調査してみて図面と実際の、場面ですね、実際にとの間に、ズレはあったのか、もしズレがあったとするならば、どっちの方に寄せていくのか、どっちの方に合わせていくのかという質問でございます。お分かりいただけましたでしょうか。Alors, je vais commencer par ne pas répondre à la question avant de répondre à la question. Au pied du poinçon de la flèche, donc le poinçon, hein, c'est la partie centrale, c'est la colonne vertébrale de la flèche, il y avait une plaque en bronze sur laquelle il y avait marqué à peu près ça. La flèche a été édifiée par M. Viollet-le-Duc étant architecte, Bellu étant charpentier et Georges étant gâcheur. Le gâcheur, en fait, c'est celui qui a dessiné la flèche et qui assurait la coordination de tous les charpentiers, et notamment la parfaite jonction de l'ensemble des pièces. Donc, cette plaque, pour moi, est très représentative parce qu'on voit bien que l'architecte seul ne fait rien, le charpentier seul ne fait rien et le gâcheur seul ne fait rien. On est dans une chaîne humaine, technologique, et s'il manque un des maillons, ça ne fonctionne pas. Et donc les plans de Viollet-le-Duc et de Bellu, donc l'entreprise, qui sont aussi ceux du gâcheur qui travaillait pour l'entreprise Bellu, forment finalement des documents distincts mais complémentaires. Donc les plans de Viollet-le-Duc sont des plans plutôt généraux, qui vont donner les grandes compositions de la charpente. Il y a des plans aussi très détaillés de Viollet-le-Duc sur le décor, et les plans de Bellu sont vraiment proprement des plans d'exécution. Donc il n'y a pas d'incohérence ou très très peu d'incohérence entre les plans de Bellu et les plans de Viollet-le-Duc. Et quand on a décelé les incohérences, bah là, on est allé chercher les informations complémentaires sur d'autres documents, typiquement les photos, quelques relevés qu'on avait pu avoir sur la flèche, des relevés scanners qu'on avait aussi, qu'on a utilisés, mais de manière très ponctuelle. Et ces éléments-là, en fait, ont permis de trancher pour dire finalement qu'est-ce qui a été réalisé, le plan de Bellu ou le plan de Viollet-le-Duc. Donc, en fait, on a réussi, dans 99% des cas, à remonter à la source, sur l'ouvrage lui-même généralement, pour pouvoir trancher là-dessus. Et quand on manquait encore d'informations, c'était très rare, on est allé voir d'autres édifices construits, notamment la flèche de la Sainte-Chapelle et la flèche de Sainte-Croix d'Orléans, construites par la même entreprise quelques années avant, on a 2 ans de différence, hein, je crois, entre Orléans et Paris, avec les mêmes techniques, les mêmes technologies et des assemblages très similaires. Donc on a pu fonctionner comme ça par analogie. Merci beaucoup. Toshi, d'autres questions ? Moi, je vois des questions que nos amis français... はい、ありがとうございました。フランスの方から日本の専門家に対して一つ質問があるのを私が日本の専門家にこれから簡単に説明してよです。よろしいですか？Voilà, d'accord, OK. Allez-y. はい。はい、はい、フランスの方からの、これは高良先生にお願いしたいと思いますが、首里城の復元にあたって、使われている木の種類ですね、どういうものを何種類ぐらいあって、どういうものを使っておられるかというのを教えてください。はい、首里城
この聖殿のような今中心的な建物にどのような木が使われたかと、実は昔の記録が結構残ってます。当時木を植えて育てて管理するという一連の法律がありまして、それを管理する体制行政組織もありました。でしかし私の、報告で申し上げましたように、そのシステムが結局1879年で崩壊します。それ以降それを木を育てて、で次から次へ次の時代にこうつないでいくという、その状況が不可能になりました。したがって前回の復元の時には昔の人が使った木、使える木は一つも見つからないということだったんですね。で例えばしかしその中で沖縄裏白樫と呼ばれている木があります。この木は今でも沖縄の山の中に育っています。しかしそこは今度は世界遺産にも登録されましたけれども、極めて重要な自然が残っている場所です。そこの木を切って首里城に使うということはやっぱりできないということだったわけですね。したがって前回の復元で使われた木は近いもので台湾で育った台湾ヒノキという木を使いました。それが前回の復元の中心的な特に構造材と一番中心の柱や梁に使ったというものは台湾で育った木で、今回の焼けた火災で焼けた新しい首里城をまた建て直すわけですけれども、その時のやっぱり木は特に一番中心的な柱や梁はやはり沖縄県内で見つからなくずに、これは今度は奈良県、日本の奈良県で育った日本の産のヒノキを使うことになっています。ただし沖縄裏白樫という昔から使っていた木についてはこの世界自然遺産やその自然保護区以外の場所で見つかりましたので、それは 2,3 本ぐらいなんとか調達して使えそうだと、そういう目処が立っているという状況ですかね。はい、はい、ありがとうございました。今おっしゃったヒノキ、それから、裏白樫、沖縄裏白樫、それから先ほどプレゼンテーションでおっしゃいました、犬巻、まあ、こういう複数の種類の木が使われているということになります。今高田先生がおっしゃいましたように、沖縄は、世界自然遺産と世界文化遺産を両方持つ県だと思います。ぜひコロナが収まったらフランスの皆様沖縄においでください。もう一つ、フランスの方から日本の専門家に対する、質問がございます。それは金閣寺に関する、質問です。金閣寺の、その庭か金閣寺、金閣から、庭を見るという機能は、その復元によって、まあ、閉ざされたわけですけれども、まあ、その機能が失われたことというのは社会的にはどういうふうに受け止められたんでしょうか。とっても大きな、なんていうか機能の損失、あるいは機能の喪失というふうに受け止められたのでしょうか、という質問です。まあ、金閣の中に入ってそこから庭を楽しむことができたのは、まあ、その50年に、消失してしまう前の状態なので、まあ、その両方経験している人は今はもうそんないないんだろうというふうに思います。私ももちろんその後の状態しかわからないんですけども、まあ、確かに、その中建物の中から庭を眺望もできなくなったのは、まあ、それが、まあ、一つ、残念なことだと思います。で、まあ、それはやっぱり、建物の維持のための、金箔の維持のためにそういうふうに、なったわけなんですけども、まあ、金閣もやっぱり京都の中ですごい観光地なんですね。だからそれぐらいの数の観光客が集まる場所で、建物を一般公開することはもう大変、これは金閣に限った話ではないんですけど、大変難しい問題を抱えているというふうに思っています。まあ、ですからそういう、できる限り多くの人が楽しんでほしい、でも建物に対する負担をできる限り軽減しないといけない、その2つのバランスを取ることが、大事だろうというふうに思います。はい、ありがとうございました。
日本の文化財の建物は保存のために以前中に入れたけれどももう入れなくなったという建物も少なくありません。特に金閣は小さいですから、なかなか中に人を受け入れるのは難しいかなという気はいたしますね。日本側からの質問は、以上ですが、ドミニクさん、日本の方からフランスの専門家にフランス語で質問が向けられているようですので お願いしてよろしいですか。Oui, bien volontiers. Il y a une question technique qui s'adresse aux gens qui travaillent sur le chantier de Notre-Dame à propos des bois qui sont utilisés et du fait qu'on scie, on fait le débitage à la scie et non à la hache. Donc il y a une question sur ce point-là. Apparemment, ça interroge des gens qui pensent que les charpentiers traditionnels récusent un peu cette méthode. C'est un vaste débat. Merci Rémi Fromond d'y répondre. Donc merci beaucoup pour cette question, parce qu'effectivement, on a beaucoup débattu autour de ces questions-là. Et la réponse va être un tout petit peu complète. En fait, on avait trois ensembles avant incendie, hein, deux ensembles gothiques Neffe-Cœur et un ensemble au milieu avec la flèche des transepts. La flèche de Viollet-le-Duc et les transepts ont été taillés selon les méthodes du 19e, c'est-à-dire c'est des bois qui sont sciés. Donc la logique de la reconstitution, c'est de rescier avec des outils contemporains, mais qui vont exactement avoir les mêmes marques, ou quasiment les mêmes que celles du 19e, pour avoir les mêmes types de bois au final. C'est un peu plus subtil pour la nef et pour le cœur, où on va utiliser aussi pour la nef, et pour le cœur, des bois totalement verts, c'est-à-dire qu'on va couper le bois et on va le mettre en œuvre immédiatement. Parce qu'on s'est rendu compte que la capacité à résister dans le temps et les capacités techniques, structurelles des charpentes, sans rentrer dans le détail, sont meilleures pour les charpentes de type gothique. Quand on vient utiliser du bois vert directement au moment de la construction. Aujourd'hui, on a plutôt tendance à laisser sécher le bois quelques mois pour pouvoir travailler du bois, je dirais, semi-sec, qu'on appelle ressuyé en français. Pour la nef et pour le cœur, on n'a pas du tout interdit la taille entièrement manuelle. Et on a préconisé, pour des questions notamment de délai, une taille mixte, c'est-à-dire qui préserve les qualités à taille manuelle. C'est-à-dire qu'on vient faire les premiers débits autour de la grume de bois à la scie, à ruban horizontal, qui permet de conserver, parce qu'en fait c'est un siège qui est très précis, et qui permet de conserver notamment les légères déformations des bois. Ensuite, on va venir débiter les derniers centimètres, donc on parle de couches d'environ 2-3 centimètres, manuellement, de manière à tenir deux objectifs. Le premier objectif, c'est de conserver les capacités mécaniques du bois vert taillé à la hache, parce qu'on sait que c'est comme ça aussi que la charpente tient dans le temps, puisque la taille manuelle permet de conserver les fibres du bois, ce que ne permet pas le siège mécanique qui coupe en fait les fils de manière indifférenciée. Ça permet aussi de beaucoup plus facilement suivre la conicité des troncs, parce qu'on sait que les charpentes gothiques, les pieds, notamment les chevrons, donc les parties verticales, enfin, en pente qui font la couverture, étaient plus épais, plus larges que les têtes, tout simplement parce qu'en fait on suivait la forme des bois. Et ça permet aussi évidemment de conserver l'aspect de taille, avec pour être au plus proche de ce qu'il y avait avant incendie. Et là-dessus, dans nos pièces écrites de consultation, là, qui devraient être en ligne actuellement d'ailleurs, puisqu'on est en train de consulter là, pour cette partie-là de la charpente, on a même mis des dessins, des outils qu'on préconise pour réaliser ces charpentes, avec des haches qu'on appelle des doloirs, qui sont des haches très spécifiques et très propres aux charpentiers français du XIIIe siècle. Les Allemands, à la même époque, n'ont pas les mêmes haches, les Anglais non plus. Donc on utilise en fait des outils très spécifiques et qu'on va réutiliser ces mêmes outils pour avoir la taille de finition, c'est pas le bon terme en fait, la taille d'approche autour des bois. Donc on va garantir à la fois l'aspect et en même temps les capacités mécaniques de la taille traditionnelle. Voilà qui va rassurer notre interlocuteur qui se posait des questions. Toshi, je vois qu'il y a une question en japonais qui vient d'arriver, donc elle est mystérieuse pour moi. はい、わかりました。
日本の参加者からの質問です。ノートルダム大聖堂の場合は、フランスの国有ですが、日本の場合に、お寺それから神社、これは、国が所有することはできません。所有者はあくまで民間になります。でそれで、やはりその所有者の意向というのがその保存にあたって、かなり大きい意味を持つことがあるということですね。で特にどの時点に復元するかということについて、実際 の, その宗教者 の, 方 の, 関心が高いと思うと。でその意味で、昨日のジル・ドゥルアンさん の, あの宗教者としてのお立場からの報告はとっても興味深かったのですが、質問です。ノートダムの修復の議論では、その宗教者の方はどれぐらい議論に関わられておられるのかという質問でございます。Gilles Drouin va vous répondre. Oui, alors peut-être le système juridique français est particulier, donc est spécifique, puisque les cathédrales appartiennent à l'État, mais on a cette notion difficile peut-être à expliquer en dehors de notre pays, de l'affectataire, puisque l'institution Église catholique en est l'affectataire, alors perpétuel, exclusif et à titre gratuit. Hein. Donc il y a un statut juridique très particulier, de sorte que ce qui touche à ces édifices, moi je ne suis pas un théoricien, mais doit se faire en concertation entre l'État propriétaire et l'Église catholique affectataire. Alors pour les questions par exemple qu'évoquait Rémi Fromont, pour les questions importantes hein, qui ont été traitées donc il y a quelques mois, du type de restauration à l'extérieur du Grand Comble de la Flèche, l'Église catholique s'est prononcée évidemment pour une restauration à l'identique, mais n'avait pas beaucoup d'implications parce que c'est je ne veux pas dire que c'est pas la dimension patrimoniale qui prime, mais en revanche, pour tout ce qui est, c'est ce que j'ai essayé de dire dans la vidéo que j'ai donnée, tout ce qui est de l'aménagement intérieur, alors là, pour le coup, eh bien, l'Église catholique a un rôle important. Parce que là aussi, et je posais la question d'ailleurs pour le temple, je ne sais pas en termes d'institution, hein, mais c'est la même institution finalement qui a fait construire la cathédrale que celle qui l'exploite, qui l'anime, qui la fait vivre aujourd'hui. Hein. Mais en revanche, et c'est là toute la difficulté, je n'étais pas là hier physiquement, en revanche, et c'est tout le concept de tradition chez nous, c'est-à-dire que la fidélité finalement, la tradition est vivante, la manière dont l'Église catholique l'habite aujourd'hui n'est pas exactement la même que celle avec laquelle elle l'habitait au XIIe siècle. Hein. Et alors, je ne veux pas, mais je suis théologien, mais en théologie, il y a le concept de tradition. Et le concept de tradition, ce n'est pas la répétition à l'identique, c'est la tradition vivante. Et le concept de tradition, ça rejoint aussi ce qu'on disait, c'est un acte de transmission. Et la fidélité, elle se fait aussi en tenant compte de l'époque dans laquelle on est. Hein. Donc, je vais un peu plus loin là, sur le plan philosophique, mais c'est vrai qu'à l'extérieur, j'allais dire, et sur la reconstruction, l'Église catholique n'a pas, elle aurait pu dire, mais elle n'avait pas un rôle très important. Par contre, à l'intérieur, le dialogue, il est structurel et il se poursuit. Et d'ailleurs, parfois, il y a des conflits, au meilleur sens, hein, j'allais dire. Il y a des conflits entre la dimension patrimoniale et la dimension culturelle. Hein. Je ne veux pas entrer dans le détail, mais dans l'Église catholique, il y a eu un changement très important de la manière de célébrer le culte, après ce qu'on appelle le Concile Vatican II, dans les années 60. Et ce changement s'est traduit par une manière, quand même, une évolution assez forte de la manière de célébrer le culte. Donc, l'Église affectataire a parfois, difficilement d'ailleurs, a demandé à l'État propriétaire ou aux communes pour les églises, eh bien, de modifier assez profondément l'organisation intérieure des édifices. Merci beaucoup. Benjamin, veux-tu ajouter quelque chose? Oui, je voulais simplement ajouter une chose qui est le statut. Alors, le père Drouin a évoqué la question de la séparation des Églises et de l'État, ce qui est une disposition laïque du début du XXe siècle qui marque une caractéristique française bien, bien déterminée. Et je voulais
revenir sur une autre approche qui est plutôt l'approche patrimoniale, c'est-à-dire qu'en définitive, certains édifices considérés comme patrimonialement importants sont reconnus comme d'intérêt public par l'État. C'est-à-dire qu'en définitive, soit classés, soit inscrits à l'inventaire supplémentaire, soit éventuellement, de façon plus récente maintenant, au titre du patrimoine mondial, l'intérêt public semble surmonter en quelque sorte l'usage ou l'intérêt qui n'est pas strictement accroché à l'édifice. Et ce qui rend évidemment les choses plus complexes, crée des obligations de conservation qui sont très rigoureuses et qui donnent en quelque sorte un contexte bien particulier dans le cas de monuments historiques. Merci beaucoup. Toshi, je ne vois pas d'autres questions côté français pour l'instant. Est-ce que vous en avez vu de votre côté? Ou est-ce qu'on peut peut-être se poser quelques questions au sujet de l'authenticité? Il y avait des questions dans ce sens. はい、参加者のウェビナーの参加者の質問はありませんので、もしよければパネリストの間の議論ができればと思いますけれども、日本のパネリストの方からフランスのパネリストに何か質問ありますか。avait conservé donc des bois de charpente donc abîmés par le feu, notamment au pavillon d'or à Kyoto ou à Nara ou à Chili, et qu'on envisageait une présentation au public à moyen terme. Takara sensei, onegaishimasu. 首里城の場合を少し説明しますと、まあ、瓦礫か異物かという問題を置いといて話しますと、基本的に3つのパターンがあります。一つは異物としてきちっと保存すべきものがまず一応とりあえずグルーピングしてありますね。もう一つは先ほど申し上げましたように、一部砕いて次の例えば瓦の場合でしたら次の瓦の材料にしていくというものです。それから例えば別の瓦の場合は、子どもたちがその瓦のを使ってある作品を作ってみたり、学校 の花を植えている花壇のところの縁に使ってみたりという、そういうその首里城 その焼け残った要するにものを使って、子どもたちが例えばそのクリエイティブにそれを生かしていくという努力もしてます。3タイプ目をですね、遺物としてそういった考古学の資料を収める場所のほかに、要するに大事な資料として遺物として保存してちゃんと伝えていくという形 の保存の仕方も3タイプがあるということです。ですから、まあ、その間に一応みんなに首里城の焼けた状態を見てほしい、現場でも見れますし、それから一部仮設 の資料館を作ってありまして、そこで行ってその焼けたものの状態をどれぐらいの被害だったのかと、それを確認できるような展示も今行っているという状況ですかね。はい。よろしいでしょうか。それでは岡橋さんからフランスの専門家に。岡橋さんから。岡橋さんから、フランスの専門家に質問があります。はい、昨日重要な考古学的な発見があったというようなお知らせが今朝というのはこちらの夕方ですけれどもありましたが、このように大掛かりな復元作業を始めようとしているときに、そのような大きな発見があった場合ですね、その発見、新たな発見、まあ、先ほどムートンさんも複数のオーセンティシティとおっしゃいましたが、新たな発見がその過程の中である場合に、その発見を生かすようなその、まあ、計画の修正ですとか、まあ、どっちかというと見せ方の、計画変更のような
新たな発見を生かせるようなプランの変更というようなことっていうのは、まあ、タイムフレームもある中であり得ることなのでしょうか。これは日本側の例えば首里城に関してもお聞きしてもいいんですけれども、ノートルダムにおいてはどうなのかということをお聞きしたいと思いました。Merci infiniment de cette très excellente question. Rémi Fromont va vous répondre tout de suite. Peut-être Gilles Drouin, après, vous prendrez la parole. Rémi Fromont. Oui, merci. C'est vrai que c'est une très très bonne question. Je pense que le chantier se nourrit évidemment de ce genre de découvertes. Alors là, le sarcophage, c'est très particulier. On va en reparler après. Mais on espère aussi faire des découvertes sur les murs, ce qu'on appelle les murs bahuts. Ce sont les murs qui soutiennent qui soutiennent la charpente, hein, tout en haut de la maçonnerie. On espère pouvoir faire des découvertes là pour mieux comprendre leur constitution, savoir comment est-ce qu'ils sont construits et éventuellement amender le parti de restauration à ce moment-là. Pour le sarcophage, c'est un cas très particulier parce qu'en fait, ce sarcophage a été trouvé à la croisée du transept. Donc la croisée du transept, hein, c'est le carré central qui est au milieu entre la nef et le chœur. Et il est exactement sous la flèche. Mais il est au sol de la cathédrale, là où la flèche s'élève, la base de la flèche est 35 mètres plus haut. C'est pareil pour les voûtes. Donc en fait, cette découverte-là ne va pas impacter directement le projet de restauration, puisqu'il y a une distance physique très importante entre les deux objets. Par contre, ça nous pose un problème technique. C'est-à-dire qu'on va devoir, pour reconstruire la flèche et les voûtes, construire un échafaudage de plusieurs dizaines, voire centaines de tonnes, qui va mesurer plus de 100 mètres de haut. Donc on a besoin d'appuyer l'échafaudage sur un sol qui soit à peu près stable, en tout cas le plus stable possible. Le sol qu'on a aujourd'hui a été très évidemment perturbé dans le temps, depuis sans doute les premières fondations gallo-romaines, jusqu'à l'incendie en fait aujourd'hui. Mais il est quand même relativement, là je parle d'un point de vue technique, il est relativement homogène. Donc il est satisfaisant pour appuyer l'ouvrage qu'on va devoir construire. Si on doit fouiller l'ensemble de la croisée, on va devoir faire un trou très important et on va devoir remblayer ce trou avec des nouvelles caractéristiques mécaniques de sol. Et là, on aura beaucoup plus de mal à garantir aussi l'appui de l'échafaudage. Donc nous, ce qu'on préconise aujourd'hui, alors la découverte est toute récente, donc on est vraiment en plein cœur là des réflexions, et c'est pas encore, les arbitrages sont pas encore rendus. C'est d'arrêter les fouilles aujourd'hui, de remblayer une partie en protégeant les choses, de reconstruire la flèche et les voûtes, et ensuite de venir fouiller a posteriori sur un ouvrage qui sera d'abord beaucoup mieux protégé parce qu'il sera complètement à l'abri des intempéries, et en même temps en dehors de toute contrainte technique, sans parler des contraintes calendaires. Donc c'est avant tout pour nous une question technique, moins qu'une contrainte calendaire. Évidemment, si on commence à fouiller à la croisée, on en a pour plusieurs mois, voire plusieurs années, si on veut faire ça correctement. Et donc là, le planning ne peut tenir. Mais je dirais, ça, ce n'est pas l'élément majeur aujourd'hui. C'est vraiment, nous, techniquement, il est plus favorable pour nous de garder le sol tel qu'il est, parce que finalement, on a fait des études de sol, et on sait qu'on peut venir reposer dessus. Alors que si on commence à creuser le sol et à décomprimer le sol, on va devoir le recomprimer. Et là, c'est, techniquement, ce n'est pas totalement favorable. Merci pour cette réponse très, très claire. Est-ce que quelqu'un veut ajouter quelque chose? Gilles Drouin, vous aviez une remarque tout à l'heure à faire ou... Pas sur cette question-là où je suis totalement incompétent. Évidemment, symboliquement, du côté de l'Église catholique, ça nous intéresse, ce sarcophage qui est placé dans un endroit très particulier. Oui. Mais alors, sur le plan technique, je ne suis pas compétent. Non, j'avais une question, mais une question à nos amis japonais qui reprenait un peu l'idée de Dany Sandron avec le musée de l'œuvre, et c'est une question qui nous habite actuellement. Est-ce que, et elle est culturelle là, est-ce qu'on a la pratique d'un lieu de mémoire, d'un mémorial? Parce que c'est vraiment une question qu'on se pose, la mémoire de l'incendie, c'est une question qui est aussi en lien avec les vestiges qui deviendraient des reliques avec de grands guillemets, entre guillemets. Je reconnais, on a un débat à l'interne chez nous en disant, on l'avait eu dans une CNPA à un moment en disant, on a une commission nationale du patrimoine, que quand il n'y avait, heureusement, il n'y a pas eu de victimes, donc il n'y a pas à avoir de lieu de mémoire presque obligatoire, entre guillemets, mais malgré tout, cet événement tellement important dans l'histoire de la cathédrale, est-ce qu'il doit se concrétiser matériellement dans un mémorial? Et je ne sais pas si nos amis japonais
parce que c'est tellement lié à la culture et au rapport au passé et à l'histoire. Comment ils font? Comment vous faites au Japon? これはどなたがお答えになりますか？分担しましょうか。はい、じゃあまず高原先生から。はい、首里城に関しましてはそういう話はありません。ただ一つだけ付け加えるとすると、その首里城の隣に近くに1945年の第二次世界大戦の戦争の時に日本軍が地下にトンネルを掘って司令部が起きました。そのためにアメリカ軍の集中的な攻撃を起きて首里城も破壊されたんですが、その第32軍という日本の軍隊の地下の司令部が残ってます。今回の火災で首里城が焼けて再建されますけど、首里城だけではないと。戦争の時の遺跡もちゃんと整備してみんなに見て見せてほしいという、そういう強い声が出ていることは確かですね。はい、私の方から一つ付け加えたいと思いますが、ディザスターといいますか、大きなこういう被害が起こったこととの、それとの記念碑という観点から申しますと、2011年に、大きな津波が東日本を襲いました。それは福島の原発事故を起こした原因でもあるんですが、その津波によって多くの人々の命が失われました。で、その一つとしてですね、小学校があります。小学校の児童たちが数十名その津波の犠牲になりました。で、その小学校をそのまま残すということが行われています。これ大変大きな議論がなされましたけれども、津波の被害を忘れないという観点から、その津波が起こったままの状態で小学校を残すということが決められて、そのようになされています。ですから、そこは復元をする、あるいは美しくするという行為はありませんけれども、そういうディザスターを記憶するという意味で、そういう動きは日本にもあります。それをちょっとお伝えしておきたいと思いました。じゃあ向井さんも一つどうぞ。質問です、どうぞ。これはフランスの方に質問なんですが、まず先ほどのアレハンドロさんのプレゼンテーションの中で、被害にあった、日本の場合は火災にあった建物を3種類のやり方で対応するというのがありました。1つはもうそのままにしておく、で1つは新しいものに作り変える、で3つ目が前のまま復元をするということでした。ノートルダムの場合はもちろん1個目のそのままにするっていうわけにはいかないですから、屋根はどうしても必要なので屋根は必ず復元しなければいけないんですが、それ新しくするのか復元するのかというところで、火災直後は必ずしも復元という方向性は自明ではなかったように思います。それでいろんな提案が出てきたのだと思いますが、もちろん中には実現が全く不可能なものであるとか、突拍子もないものであるとかもあったかもしれませんが、それが、最終的に復元に決定したというプロセスが何か教えていただければと思います。それは、ベンジャミンさんが先ほどおっしゃった何のオーセンティシティなのか、オーセンティシティ複数クエスチョンマークということにも関係するのかもしれません。指定された状態のものを復元するという割と法律的なことかもしれません。あるいはクロディさんがおっしゃっているような残された印象に忠実であることということかもしれません。どのような決定のプロセスがあったんでしょうか。Benjamin Mouton va vous répondre. Je vais commencer par donner
un premier élément de réponse. En fait, il est évident que la protection monument historique de la cathédrale et son inscription au patrimoine mondial détermine une intégrité de la cathédrale sur laquelle s'appuie donc toute orientation en matière de conservation, c'est-à-dire en fait de restauration. Restauration, reconstruction, on ne va pas rentrer dans les termes parce que ça va être un peu long, mais le caractère déterminant des choix est bien celui-ci, c'est-à-dire la notion d'intégrité. Sur l'intégrité, la définition de l'intégrité, évidemment, elle contient une grande part, sinon la totalité, de l'authenticité. Et tout à l'heure, j'avais essayé de démontrer que l'authenticité est une chose bien difficile à déterminer dans le cas de Notre-Dame. En réalité, l'élément de référence, c'est l'état juste avant l'incendie. Donc ça, c'est vraiment l'élément sur lequel ensuite le choix s'est porté. Est-ce qu'on connaît suffisamment d'éléments permettant de reconstituer cette intégrité ou cette authenticité ou pas? Et comme vous l'avez très bien dit aussi, c'est la quantité documentaire et c'est le pourcentage considérable de vérité qui va en quelque sorte trancher, de vérité de connaissance, qui va trancher et qui va emporter la décision. Donc sur la question de l'authenticité reliée à la question de l'intégrité, reliée à la question de la connaissance et reliée aux obligations patrimoniales, je pense que là, on a déjà un ensemble qui a déterminé assez fortement les orientations. Maintenant, je vais laisser la parole à Rémi Fromont parce que je n'ai pas assisté à tous les débats comme lui a pu le faire et je pense que là, il va être intéressant de voir comment l'esprit a évolué dans cette réflexion générale. Oui, merci Benjamin, c'est pour compléter ce que tu as dit, parce qu'effectivement, c'était très... on est exactement dans ce processus-là. Bon, d'abord, en France, on a un processus juridique pour valider les projets aussi importants que Notre-Dame. Ça veut dire que, pour schématiser, les architectes, donc il y a un architecte en charge de l'édifice, c'est Philippe Villeneuve, qui nous a appelé Pascal Prenet et moi pour l'aider dans la lourde tâche de la, d'abord, sécurisation, puis après de la reconstruction. De la cathédrale. Donc l'architecte en charge de la restauration propose un ou des parties de restauration à la Commission nationale du patrimoine et de l'architecture, la CNPA. C'est cette commission qui émet un avis à l'intention du ou de la ministre par rapport notamment au cas d'espèce que présente le projet. Dans le cas de Notre-Dame, on avait proposé trois grandes familles de projets, hein, c'est exactement ceux qu'on a évoqué tout à l'heure. Ne rien reconstruire, en fait conserver la lacune, mais là on aurait transformé Notre-Dame finalement en mémorial. Or la disparition des charpentes et de la flèche, la couverture, c'était un accident, en tout cas un incident. C'est pas une destruction liée à une guerre, c'est pas un attentat, c'est pas voilà, on n'a pas de blessés ou de morts quand on a l'incendie, il n'y a pas. Finalement, faire un mémorial, ça n'aura pas eu de sens. L'autre grande option serait peut-être de reconstruire autre chose. Et là, se pose la question de l'intégrité du monument dont parle Benjamin et du traitement de la lacune. En fait, on s'est rendu compte que la cathédrale Notre-Dame de Paris, c'est une œuvre totale. Depuis la construction, au XIIe siècle, jusqu'aux grandes restaurations de Viollet-le-Duc. En fait, Viollet-le-Duc, notre analyse hein, côté architecte, n'a pas fait un bâtiment néo-gothique, mais a poursuivi une œuvre gothique. Ce qu'on n'a pas forcément beaucoup évoqué aujourd'hui, c'est que, ou pas du tout même, c'est qu'il existait une flèche gothique qui a été démontée juste avant la Révolution française, hein, donc à la fin du XVIIIe siècle, parce que cette flèche était en très mauvais état et risquait de s'effondrer. À la même période, en fait, on bûche énormément de sculptures, de tous les éléments saillants de la cathédrale, sont purgés, parce qu'ils risquaient de tomber sur le public et sur l'édifice. Et Viollet-le-Duc va restituer cet aspect gothique en dérestaurant des parties faites par Soufflot, qui est un grand architecte français du XVIIIe siècle, et en rajoutant certains éléments. Et l'œuvre de Viollet-le-Duc va depuis la silhouette de la cathédrale, donc avec la couverture, la flèche,
jusqu'au mobilier. L'autel, les barrières de cœur, il y a même des mobiliers liturgiques qui ont été dessinés par Guénébuc, les statues, etc. Et donc, si on considère la cathédrale comme un ensemble unique, et qu'on arrête de réfléchir juste à la charpente, à la flèche, etc., ou aux voûtes, on se rend compte que cette cathédrale, dans son aspect, et notamment pour sa protection à la fois monument historique, je dirais français, et mais aussi son classement au titre du patrimoine mondial, est une œuvre totale, parachevée par Viollet-le-Duc. Et donc, la logique de la restauration est de dire, si on ne restaure pas à l'identique, on va dégrader la qualité du monument, on va lui faire perdre une partie de son authenticité. C'est-à-dire, ne pas restituer l'ouvrage disparu fait perdre au monument une partie de son authenticité. Donc, on parle du monument global par rapport à l'ouvrage particulier. On a un cas particulier à Notre-Dame par rapport à ce qu'on a pu voir sur les exemples japonais, c'est-à-dire qu'on n'a pas de destruction complète de l'ouvrage. On a une destruction que d'une partie. Et quand on regarde en fait la proportion du volume du monument, la charpente et la flèche, c'est infime par rapport à tout ce qui reste. C'est une toute petite partie. Pareil pour les voûtes disparues, on a perdu à peine 15 ou 20% des voûtes. Donc c'est très peu. Et des voûtes de grands vaisseaux. Donc finalement, si on ne restituait pas l'identique, on allait perdre le caractère, sans doute, au moins une partie du caractère universel de la cathédrale. Donc c'est ça en fait qui a présidé vraiment au choix de doctrinal. Il y a d'autres choix en fait qui ont permis d'appuyer ça. C'est qu'on a des écrits très précis de Lassus et Viollet-le-Duc sur la logique de conception de leur ouvrage, parce que la flèche de la reconstruction, enfin la restauration de la cathédrale au XIXe siècle a fait l'objet d'un concours. Et on a toujours les notices et les mémoires qui est des architectes pour la reconstruction. Enfin, pour la restauration à l'époque de Viollet-le-Duc. Donc, dans les années 1840, quand Viollet-le-Duc et Lassus gagnent le concours, ils expliquent très très bien que pour eux, la flèche doit être reconstruite en bois, impérativement. Et donc, le matériau est absolument indissociable pour eux de la forme. Et on le voit bien dans l'ouvrage qui a été construit par Viollet-le-Duc, c'est que si on change le matériau, on change la forme. Et c'est ça aussi qui a fait que, comme on voulait garder la silhouette, notamment pour conserver la protection du patrimoine mondial, on devait impérativement reconstruire avec les mêmes techniques et les mêmes matériaux. Donc c'est ces éléments-là qui ont permis de faire ce choix. Merci infiniment pour cette réponse. Nous arrivons au bout des questions. Toshi, de votre côté, est-ce que vous avez d'autres questions ou pouvons-nous passer maintenant aux séquences de clôture et de conclusion de journée fort intéressante. Oui.質問ではありませんが、高良先生から一言ご発言の希望がございます。この場を借りてお伝えした方がいいと思うんですが、実は首里城の正殿という中心的な建物に関して実は新しい資料がフランスから提供されたんです。2年前です。1877年という年に、その2年後のにはもう琉球王国が滅んでしまう。滅ぶ2年前にフランス海軍が琉球に来てまして、そのフランス海軍のキャプテンだったルベルテガという人が撮影した写真が確認できました。でそれはフランスの子孫の方が保存していた。何人かの研究者の努力によって、そのフランス の子孫の方がその写真を我々に提供してくれました。その写真を分析して、より新しい事実を今検討中であるということです。そういうフランスから大変にで現在首里城に関する一番古い写真がこのルベルトが撮影写真だと、それが提供されたことをお伝えしておきたいと思います。はい、はい、ありがとうございました。ドミニクさん、merci beaucoup pour cette remarque qui nous touche énormément. On peut dire que la coopération franco-japonaise en matière de patrimoine remonte à déjà pas mal de temps, et ça c'est une très belle chose. Merci infiniment. Peut-on passer la parole au général Georges Lain maintenant, Toshi? Il est connecté à nous, donc il est tout à fait prêt à intervenir si vous le souhaitez. Bien, bonjour mesdames. Oui, alors je disais que je voulais vous demander de m'excuser de ne pas être à Charenton, puisque ce matin, j'ai eu la visite de la ministre de la Culture sur le chantier de Notre-Dame, qui venait voir l'état des fouilles qui ont été organisées, qui ont été conduites
à la cathédrale sur le transept qui ont permis de découvrir des restes du jubé du XVIIIe siècle et un sarcophage, semble-t-il, du XIVe siècle. Je rappelle d'ailleurs que Viollet-le-Duc lui-même avait en son temps trouvé des sarcophages qui ont été placés dans les caveaux des archevêques et des restes du jubé qui sont actuellement au Louvre. Voilà. Alors, je remercie M. Toshiyuki Kono de l'Université de Kyushu et Eric Palot d'Ecomos France pour leur aimable invitation. Cette réunion qui met en parallèle le destin tragique de deux monuments du patrimoine mondial est l'occasion de constater que les incendies récents ont mis sur le devant de la scène la question éminente de la préservation de ces chefs-d'œuvre dont nous ne sommes que dépositaires et que nous devons transmettre. Et à la place où je suis actuellement, je souhaite évidemment que la restauration de Notre-Dame de Paris soit l'occasion de prendre la mesure de cette urgence. Avant toute chose, la présence nombreuse d'auditeurs japonais à une heure tardive pour eux me donne l'occasion de rappeler ce que Notre-Dame de Paris signifie aux yeux du monde. Vous-même entretenez un lien particulier avec elle, puisque quand les Français vont à Tokyo, ils sont très fiers de voir que la façade de la mairie de Tokyo est inspirée de la façade de notre cathédrale parisienne. L'incendie qui a frappé le 15 avril 2019, il y a bientôt 3 ans, notre cathédrale a ému le monde entier. La France est très reconnaissante des marques d'affection qui, de tous les pays, lui ont été manifestées à cette occasion. Et nous avons pris conscience à cette occasion de ce que la cathédrale faisait partie de nos vies, et d'abord en France, bien sûr, et que ce chef-d'œuvre de l'art appartenait en fait au monde entier. Beaucoup d'entre vous, évidemment, connaissent Notre-Dame grâce aux arts et à la littérature, notamment avec le roman du même nom de Victor Hugo et la comédie musicale, qui ont connu un grand succès au Japon. Mais Notre-Dame, c'est d'abord une cathédrale, c'est-à-dire un lieu de culte catholique, et c'est à cette destination que nous allons la rendre. À ce titre, elle était ouverte à tous, accueillant plus de 13 millions de visiteurs par an, ce qui en faisait, dit-on, le site le plus visité d'Europe avant l'incendie. Pour nous, Français, Notre-Dame est aussi un haut lieu de notre histoire, capable de rassembler toutes les composantes de notre nation. Sans doute, le couronnement de Napoléon Bonaparte ou les obsèques de Louis Pasteur au XIXe siècle qui ont eu lieu illustrent cela. Notre-Dame de Paris est donc un monument qui nous dépasse tous, c'est ce qui explique le choc provoqué par cet incendie, mais surtout l'incroyable énergie qui s'est mobilisée pour restaurer la cathédrale. Restaurer Notre-Dame de Paris, ce n'est pas remonter pierre sur pierre. L'incendie a révélé la valeur de la cathédrale qui n'est pas celle de la pierre ou du bois, mais celle du temps, de la mémoire et de la beauté. Voilà qui nous demande à nous, en charge de la restauration de cette cathédrale, beaucoup d'exigences et, bien sûr, d'abord, beaucoup d'humilité. Les architectes en chef des monuments historiques et la direction régionale des affaires culturelles de l'Île-de-France vous ont déjà longuement expliqué le chantier dans ses dimensions opérationnelles et scientifiques. Il me revient de dresser pour vous un bilan du projet et de tracer quelques perspectives sur la restauration. Alors d'abord, un bilan du chantier. Au lendemain de l'incendie, nous avons été rassurés de voir que la cathédrale avait survécu. Elle n'avait perdu que sa flèche, sa charpente, sa couverture et une partie de ses voûtes. Pour le reste, elle était intacte, y compris les 1300 œuvres d'art qu'elle renfermait.
Avant d'entreprendre sa restauration proprement dite, ce que nous appelons actuellement, il a fallu sécuriser la cathédrale. Cette tâche a occupé les compagnons pendant 2 ans. Il s'agissait d'opérations complexes, le plus souvent inédites, menées sous le régime de l'urgence impérieuse, notamment l'évacuation et la mise en sécurité de toutes les œuvres d'art, l'installation de 28 cintres sous les arcs-boutants et de 62 demi-cintres sous les voûtes, le démontage de l'échafaudage sinistré qui avait été monté autour de la flèche dans le précédent chantier, soit 200 000 pièces pesant 200 tonnes, le démontage des 8 000 tuyaux du grand orgue, le plus fascinant orgue probablement d'Europe, la pose de 1 300 tonnes d'échafaudage à l'intérieur du monument pour supporter les voûtes et procéder à la restauration. Et c'est une véritable cathédrale de fer que nous avons construite pour soutenir la cathédrale de pierre. En parallèle, nous avons activement, bien sûr, préparé la restauration grâce aux études réalisées par les architectes en chef ou grâce aux tests menés sur des sujets précis comme la restauration de 2 chapelles. Désormais, on peut le dire, la cathédrale est solide sur ses piliers et prête pour sa restauration. C'est ce à quoi nous nous attelons depuis l'automne 2021. La restauration est résolument engagée, elle monte peu à peu en puissance au gré des appels d'offres qui désignent les entreprises qui en sont chargées ou qui en seront chargées. Maintenant, quelles perspectives ? D'abord, les choix de restauration. Vous le savez, ça a été abondamment débattu dans vos débats. La restauration consistera à restaurer à l'identique la flèche, la charpente du grand comble et sa couverture. Ce choix privilégie la fidélité à la forme du monument et une restauration de la cathédrale dans son dernier état, complet, cohérent et connu. Vous l'avez compris, les choix que nous avons faits s'inspirent des préconisations formulées dans la charte de Venise, dont ICOMOS a fait son étendard, mais aussi le document de Marat et les recommandations de Varsovie. Ce sont ces choix qui permettent aux visiteurs du monde entier de trouver la cathédrale qu'ils aiment. Ils garantissent en effet l'authenticité, l'harmonie et la cohérence de ce chef-d'œuvre de l'art gothique. Une fois la cathédrale sécurisée, une fois les choix patrimoniaux pesés, à l'identique donc, la restauration peut suivre son cap, ouvrir la cathédrale au culte et à la visite en 2024, soit 5 ans après l'incendie, conformément à l'objectif fixé par le président de la République. Je suis pleinement conscient pour la tenue de cet objectif. Chaque jour, je dis bien chaque jour, matin, midi et soir, comme encore ce matin avec les archéologues, je me bats pour le maintien de cet objectif. Nous ne devons pas laisser cette cathédrale hors de sa raison d'être, c'est-à-dire le culte catholique, plus de 5 ans. Je suis pleinement confiant pour la tenue de cet objectif parce que nos équipes, aussi bien à la maîtrise d'ouvrage, à la maîtrise d'œuvre qu'autour de nous, sont mobilisées pour la tenue de cet objectif. À côté de ce délai extrêmement contraignant, la deuxième particularité de ce chantier et son financement intégralement assuré par plus de 340 000 donateurs venus du monde entier. Nous ne remercierons jamais assez les donateurs car sans eux, la renaissance de la cathédrale serait tout simplement impossible. Ce nombre de donateurs et la somme que nous avons récoltée, plus de 840 millions d'euros, c'est le record absolu de la philanthropie en France et je crois en Europe. Enfin, ce chantier, d'ailleurs le fait que
ce colloque en parle, ce symposium est une nouvelle illustration. Ce chantier se déroule sous les yeux du monde entier et la tension médiatique ne retombe pas. Et nous en profitons en France pour mettre en valeur les métiers d'art qui sont une richesse de la France. Tout à fait sensible, grâce à ce chantier, nous sentons un nouvel intérêt dans notre jeunesse pour ces métiers d'art. Nos défis sont donc nombreux, mais je le redis, je suis pleinement confiant dans la tenue de notre objectif de 2024. Cette mission, évidemment, ne se fera pas au détriment de la qualité de la restauration. Bien au contraire, l'excellence nous accompagnera jusqu'en 2024, notamment grâce à la mobilisation de nos architectes renommés, de nos compagnons, des services de l'État et bien entendu du diocèse catholique de Paris. Tous se mobilisent pour relever ce défi. Il y va de l'honneur de la France. Les Italiens avaient promis de reconstruire le pont de Gênes en 2 ans. Ils y sont parvenus. Nous serons nous aussi à la hauteur de l'attente du monde entier de retrouver ce joyau du patrimoine mondial en 2024. C'est pourquoi, malgré la distance qui nous sépare les uns des autres aujourd'hui, je vous donne rendez-vous en 2024 dans une Notre-Dame de Paris qui aura retrouvé toute sa splendeur, plus belle même qu'avant l'incendie. Merci. Merci beaucoup, Général. Toshi, veux-tu faire quelques mots de conclusion ? ジョルジュラン将軍、どうもありがとうございました。2019年11月にベンジャマン・ムートンさんに伴われ、エリゼ宮にある将軍のオフィスをお邪魔しました。その時、展覧会のアイデアについて説明させていただきました。将軍は、面白いアイデアだ、頑張ってください、と励ましてくださいました。今でも忘れられない思い出です。どうもありがとうございました。パネリストの皆様、活発なご議論ありがとうございました。また、2日間にわたりご参加いただきましたウェビナーの参加者の皆様、2日間にわたって行われましたプレゼンテーションと議論はいかがだったでしょうか。昨日のシンポジウム第1日目の後、ウェブ展覧会をご覧いただく時間があられた方、ご感想はいかがでしょうか。気候変動による大規模自然災害や意図的破壊など人為的な原因により、残念ながら文化遺産の被災は今後も発生すると言わざるを得ません。復元は多層的で長期にわたるプロセスです。莫大な費用もかかります。しかし、人々に未来に向かう力を与える絶大な効果があるということも分かったように思います。オーセンティシティの議論も多様に発展していくと期待されます。ウェブ展覧会はノートルダム大聖堂と首里城の復元が両方とも完了するまで開けておくつもりです。そしてもし可能ならアップデートし、今日のようなシンポジウムをまた企画できればとも望んでいます。が、本日はこれにて閉会したいと思います。お別れを申し上げる前に、イコモスフランスの皆様、学術委員会の皆様、2年間にわたりご協力いただき本当にありがとうございました。心から御礼申し上げたいと思います。皆様またお目にかかれることを楽しみにしております。
どうもありがとうございました。Merci beaucoup Toshi pour ces paroles si gentilles et merci à vous pour la magnifique organisation de ces deux journées. Vraiment, bravo le Japon, vous avez fait quelque chose de tout à fait remarquable. On en est très touchés. Merci beaucoup à vous tous. À très bientôt. Hein. À bientôt, on va faire. À très bientôt, tu vas voir. さようなら、ありがとうございました。Merci. À bientôt.